is over. The rats, the general, the white core mage, was in that moment who the world was discovered. Nós somos a
besoin de raison quand on a l'héroïne. I had indeed lost myself to the bloodlust for a moment, high on the freedom to wreak havoc. I had acted like a wild beast let loose from its cage. Hey, matching horns. We can be the horny trio. What the actual fuck? Daddy? I accept. But this battle should be to the death. Yeah, as I looked down on him, I felt only the cold acceptance of justice finally fulfilled. This is for silver. Atenção, mulherada, o Vuk Vuk vai convocar todas vocês pra ralar. Rala, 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 hey. Rala, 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 ha. Rala, rala, rala. Você fica aí, sentado, calminho, sugerindo que devemos nos render à misericórdia dele. Onde está seu orgulho? Estamos com medo de morrer? Eu não estou!
one, you fail. It will be easy. Não fui moldada pelo destino, nem por linhagem ou profecia. Meu sangue pode ser dracônico, meu legado pode ser antigo, mas foi meu coração que escolheu a quem servir. Arthur. Eu o vi nascer na guerra, crescer sob o peso de um mundo que nunca lhe deu escolha. Vi sua força ser testada, sua alma ser dilacerada, e ainda assim, ele seguiu em frente. Eu poderia ter sido uma rainha entre os meus. Poderia ter voado acima do conflito, observado de longe enquanto os reinos se despedaçavam. Mas como poderia abandoná-lo quando ele sempre esteve ao meu lado? Ele não me ordenou que ficasse. Não precisou. Pois enquanto houver uma batalha a ser travada, enquanto a chama da sua vontade arder, serei seu escudo, sua lâmina, sua guardiã. Eu sou Sylvie. Eu mesma escolhi o meu rei. Vai sentar nos talibã, vai sentar nos talibã, talibã.
I've grown from a man. Dum dum da da da, dum dum da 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 da.